Koni soni, ani loni, ani buni, ani stroni, tri kolaj, tri koli i na volaj, tri koni i na slopaj, tri koni i na slipi, ani buni, ani buni. Takiego siebie coś chciała. Nutne bani, buni, druhotnutne bani, trce. Janka te za ruku v noži trimala, muši bečela. Trochę był Spala. Nie wiem. Nie pamiętasz? Nie. Ona pamięta. Męzuje, ani buje, ani buje. Ani buje. Kijowa. Ani buje, ani buje, ani buje. Ani bóle, Ani bude. ani krakli. Ani struje, ani buje, ani struje. Ani zeme gule. Ani gule, ani zeme gule, a ani gruje. To Zato małe i wielkie gule. Przypadam się im do nosu. Mi. Dziukari mam radosnie, Oj, to jest słyszałam fajnie. jakoś nie. Pensy, basy, ponsy, pensy, ponsy, pisi, ponsy, pensy. Vodi da se Stana. To się ekspert. Ocelnik, naczelnik, potrzebuje naczelnik, Naczelnik. stać. Potrzebuje naczelnik, otoczka raz, dwa, trzy. Potrzebuje naweli, otoczka raz, dwa, pięć. Potrzebuje każdy ostryjać, potrzebuje każdy ostryjać, potrzebuje każdy rzadku macie, potrzebuje każdy rzadku. Potrzebuje każdy w rzadku macie. No, dobre. Potrzebuje każdy.